Nyit wangpong hei panglo nyipong tüo hei-a. Wangyong hung tüo wan nyile. Ju mei epu mei ong wan. Wangpeng jang me ni kholüm jirim ja hei nga 365 ngohpu. Apu ta ngohpu, apao ta ngohpu, oleng mo hei, ting yao, yong mong meipu. Tüokhei Wakching ching lao, Konyak kahtok khongkümpu te, ükan phe te, toman mong meipu, hao tam nangpu yo. Ke sheyange hüke, Konyak ona, o kushin hüke jam ngange yo. Konyak o, tingpa tao te yo. Ju mei epu mei ong wan. Moilan ne tümpu peipu, tan ne ngohpu. Tenyih-a talik ja, ngainyih talik i ma, Wakching chingla me. Chingla me üyin me ngohpu khongkümpu-e. Aoling me te, minyong pha-e. Wante mongmeiye. Ngainepa, wangngai phei jam shemu talik inep. Hatüo chingla me, wongshong ji me. Lok leiye, nang me ngohpu yayeng, nang me ngohpu shüpshe, tam hanne jimkei. Üne-o, nyi shepu me, chingla kahtalan. Peiye ye-okpe nang toishao me, nang chingnyoi nokshao jing me ngohyahpoi. A chingla me, ünya iman-a, ünao iman-a, üpa iman-a, üjei iman-a. Wan hem lokke, aolengpu te ishe ngohnangki she, nang-o mongpha leikei. Üne-o, lümshu me, wante tao laipu hem. Yeshe kema nyupa te tao laipu hem. Aoleng wante hangke lok, hangke ngoh, taowa, ngainep jimpa ne iphalak. Jai phalak, üne-o, peli hu me, wan, mo, kahtok nyoi te wangpeng leppu ngoinang. Muwang mopu heilipu. Ngaiwang moklak aotu yelelak. Üne-o, mo tan shipu. Muwang moyanglan kahtok nyoi me üyin yenang. Muwang lokyanglan üyin yenang. Taowa kahtok wanglam. Tüokhei, ngaiwang moilan-e yaolak. Ngaiwang moilan-e mongmei yaolak jingne Kahwang te yoppe khümlak-a ngainyih. Tüokhei nange ngainepa, hükih-o hükih-o khen ne yemengpe. Üyin me ngohpu nang hünghao. Üyin me ngohpu nang moheman-a. Ngainep teman-a-o she. Chingla kahtalante mongmeipu-e, honglipu-e, nang-o hongli kei, nang-o mongmei kei she hatüo jaitam woi, Kahwang moiman ji pukshoi. Ota mao hepu me, shepu te Aolengpu shepu aji ja. Aolenglak, Aolenglak she apu iman-e, ishe angpu, ju ütwan shempu, pongtepu, Aolengpu ngohnang, tüokhei ma. Tüo Aoleng te, üyin mei ngoi pha. Ao, yatak shang shinpu, kanmahlak shinpu, maya phao japu, ünangpe, ngoi tam pha, she moilan-e, Kahwang te yoppe ngohpu, ngoipu-a. Tantan la-e ngoipu maiwang wanyu ta. Pholeng mao he machine kei. Moilan-e, tan-e. Aopu ngoilak kei, she ngohpu, Aolengpu ngoipu hei ma. Heinang hahpapu aje ja. Üne ota mao hepu te ipu aje ja. Yangpoi moilan-e, tüopa. Wangwan ngoipu, Aolengpu ngoipu, tüo ta. Moilan-e, pone wawe. Ya. Wanyangpu te lokpu, chitwang pong hei panglo, nyipong kao e ya. Wangyong hung tao wan nyile. Juipeng üpeng, tao hüke, lokke lei üngai kema. Temjing ta, teman ta, Aolengpu üle, sheloknangpu. Üne jam, panglo üyong shonpu-a. Yekhi ya tao. Jemjong lingne menak li. She, tao ota mao he, tao hüke lokke leipu-a. Hatüo Aoleng lingshan-e kahta tapu. Üyik üya. Lante jem me Aoleng lokpu le. Nyahtai nyahha. Pupu Aoleng lokpu ki üngshong lamlam jainangpu. Tüo ki le me ngoi shelok ja. Tüokhei ma moilan hongli mongmeipu phei Aolengpu-a hüke. Pone wao yaha-o she moilan te. Taisha ngao i tamnang.